Hallelujah. Shalom. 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 God bless you all. Thank you so much for this wonderful time. This is a wonderful time, really a wonderful time. Hih hun hoih mahmah hangin ah, hih hun manpha mahmah hangin ah lungdam ing. So today I'm gonna preach and sing at the same time. So I need to, you know, sing two songs first, and then I'm gonna preach, and then I don't know. We'll just go with the flow. Tuni in ah hun zong zangin la sa ding maw, in ah a masa in ah la nih sa dingin tua khit ciang hun zangin ah tua khit teh a pai dandan maw. Oh, so could you please sit down? I mean, you know. Tuni hi leh. I feel so bad. I mean, you know, you're all standing. It's like I just made you standing up, you know? Ken no a nang ding sak tu kibang. So, yeah. Oh, these are the musicians, right? Oh, thank you. Ang sama sa in ci leh. So I'm gonna sing Itna La Ngai. Oh, Itna, I used to say Itna Pasian. I thought that was the title of the song. And Sianu, she said, "Oh, that's not the title." She said, "Oh, Itna La Ngai. Just say Itna La Ngai." Oh, okay. I'll sing Itna La Ngai first, and then after that, I'll sing Maipha. All right, Maipha, but I'm gonna sing in Mizo. Okay. I think, yeah, E flat will do. Oh, you have a different. Hello, hello, hello. Yes. Khang leng un tin lei zong I'm gonna sing in Mizo. I hope you understand. I really hope you understand because I'm gonna sing, I'm gonna put my efforts on this. Okay. Ka fin vangin min mang tur ni la, kei ai fing zo mi tamtak an om e. Ka thiam vanga min thang tur ni la, kei ai thiam zo mi tamtak an om si. Mite muh dan a chuam kai lo ber, kei teh lul hi Lalpa. Ka lusia kithi ka nova ang liam e. Ka fin vangin min mang tur ni la, kei ai fing zo mi tamtak an om e. Ka thiam vanga min thang tur ni la, kei ai thiam zo mi tamtak an om si. Mite muh dan a chuam kai lo ber, kei teh lul hi Lalpa. Ka lusia kithi ka nova ang liam e. I khawngaihna tui ang luang, a thum bere chu tui chu. Kei le ka chhungte zong maw min santir a. I chawimawi duhte dah zo an om lo, i tanpuite tuman an hneh zo lo, i khawngaih fate sak makan dong e. Ka hausak vangin min hruai ni la, kei ai hausa mi tamtak an om e. Ka siat vangin min thang tur ni la, kei ai siatna suan tur nei an tam si. Mite muh dan a chuam kai lo ber, kei teh lul hi Lalpa. Ka lusia kithi ka nova ang liam e. I khawngaihna tui ang luang, a thum bere chu tui chu. Kei le ka chhungte zong maw min santir a. I chawimawi duhte dah zo an om lo, i tanpuite tuman an hneh zo lo, i khawngaih fate sak makan dong e. I khawngaihna tui ang luang, a thum bere chu tui chu. Kei le ka chhungte zong maw min santir a. I chawimawi duhte dah zo an om lo, i tanpuite tuman an hneh zo lo, i khawngaih fate sak makan dong e. I chawimawi duhte dah zo an om lo, i tanpui duhte tuman an hneh zo lo. I khawngaih faten duhsakna kan dong e. Amen. Hallelujah. Thank you. So, I might call you in the middle of the sermon. I don't know. Just be ready, please. So, before I start the sermon, I would like to have a very, very brief introduction about myself. Ka hun zat kipat ma-in ah kei le kei kimaisetna neucik khat hong nei ning. Yes, of course, I'm from Mizoram. Kei pen theihsa mah bangin ah Mizoram pan. I'm from Champhai. Champhai. Yes, originally from Champhai, but right now I live in Aizawl with my sister. Champhai panin ah, a hiang tu laitakin ah Aizawl ah ka sanggamnu tawh om ing. It's been 17 years that I'm away from my family. Ka innkuanpihte kiang panin ah kum tampi pai, omkhia khin ta. I used to feel lonely sometimes. I used to feel lonely sometimes. Kha veivei ciangin ah kei kia bek ka kisak hun om hi. Being a single lady, of course. Single maw, lawmngaih la nei lo. This one is especially for the youth. Khangnote a dingin hih pen thupi mahmah hi. I'm just kidding. Okay, I just wanna say thank you to Pastor. I think today is Pastor Tuanga's time, right? Tuni pen i Pastor Sia Tuang i hun ding maw? So I heard that he gave me his time. I'm so thankful, thankful. It's beyond measure, you know, I cannot express my gratitude. Ahi zongin ah aman ama i hun manpha mahmah kei hong pia ahih manin ah ama tungah nakpi takin ka lungdam hi. So, oh, wait, my full name is H Lalremruati. Oh. Ka minpi pen Lalremruati. I'm so sorry that I have so many R in my name. So many R. In ear ka sang sei tam. Ka min ah R tam, ka min ah R tampi ka neih maisak un. So, it's okay, you can call me Maluat or something like that. Na min ah Maluat maw cih khat bang khat in kisam thei. I'm okay with that. Nong cih, nong sap bangbang uh ken sang ning. Because I don't care about my name anymore, because of course, whatever name I have, you know, I am the daughter of Jesus, so I don't care about my name anymore. Before, some people used to call me, you know, this, the Indian people, I may say, Maruti 800. They used to call me Maruti 800, and I'm like, no, I'm not a company, I'm not a car. That's my name. You just need to pronounce it correctly. I used to say like that. Nidang in ah ka min kisap khial ciang maw, min tam tuamtuam a hong kisam ahih kei leh min za ci dan a, amah a min mawtaw min dan khawng a hong kisap ciangin ah ka min pen tua ci hi, hi lo, hi dan a hi, hi kul hi ka cih hun om hi. Ahi zongin ah tun bel hong kisap bangbang pen sang ta ing. So, you know, wait, this is my first time having a translator anyway. Tuni pen ka kamphen, kamlen kan, kamphen ka nei a khat veina hi. So I might run a little bit fast or, you know, I need to, I don't know. Khat veivei hong pau nawh kha thei, ahih kei leh ka thei lo. And then, you know, English is my second language. So I have to put all the, you know, words together to make it meaningful. Mangpau pen ka pau sin, ka Mangpau nihna mate, ka pau pen nihna ahih manin ah, ka kammal zat ding pen ah hong kidawm mahmah in ah, a thuk thei pen ding a ka zat kul hi. So since I was like 14 years old, Kum 14 ka phak lai in ah, I was in a boarding school. Kei pen gamdang sangkahna te a om in ah. I used to study a lot to, you know, to support my family, dreaming that one day I'll, you know, get success and then, you know, have a job. Ka innkuanpihte pen keimah in ah ka et kul ahih manin ah maw, laite zong deihtak mah in hanciam in, tua ciangin ah gualzawh ding, nasepna khawng in ah gualzawh ding pen nakpi tak ka hanciam kul hi. Because I come from a very, very poor family. Kei pen innkuan zawng mahmah panin ah hong pai hi. In my school, Ka sangah, people used to tease me like, "Oh my God, you have a very, very beautiful socks." Mite in ah ka sang panin ah mite in hong khelbawl, hong ciamnuih bawl in ah, "Oh, nang mawza hoih mahmah nei teh," ci in ah hong khelbawl thei. Because I need to pull my socks every time, you know, one hour after the other. Ken pen ka mawza pen nai khat khit ciangin ah ka mawza pen ka kaihkaih kul den hi. We cannot afford, we don't afford to buy new socks. Ko pen mawza thak lei nading sum nei lo hi ung. That's how poor we were. Tua zah takin ah a zawng hi ung. So I really want, you know, I was very competitive in my academic life. Tua manin ah ka sang lamah pen a sang penpen ka deih hi. Hoping that one day I'll help my family, I'll support back my parents. Tua in leh ni khat ni ciangin ah ka nu le ka pa pen ken huh kik ding, ken amau pen en kik zo ding cihna tawh. And I was doing great, you know, yeah. For some time, I was doing great. Hun tawlkhat sung pen ken zong a hoih tak mah in ah zong hih thei hi. Once I finished my university, Ka tekatu ka man ciangin ah, I got a, what to say, a job offer from one department under the Mizoram government. Mizo gam kumpi nuai-ah nasep hong kipia hi. That day I was so happy. Tua ni pen kei nuam mahmah hing. Oh wow. I'm gonna support my parents now. Oh wow. Tun bel ka nu le ka pa en taktak thei ta, en thei taktak ta. But I totally forgot the calling I got from God. Ahi zongin ah Pasian i kiang panin ka ngahsapna pen ka mangngilh hi. Back in 2011, 2011 lai-in, I was very young, a teenager, of course. Kei pen naupang lai maw, nungak no lai. And I'm still young, okay? Tun zong khangno lai hi ngei maw. I was in college. Kei pen college kai na. But one day I went to a crusade and then I got a calling. I got a calling from God inside my head, inside my heart. I keep on thinking about that calling. I don't know where that calling come from. Tua crusade ka pai laitakin ah Pasian kiang panin sapna ka lungsim ah hong lut in ah, koi panin ah hih sapna cih ka tel loh hangin ah tua sapna pen om hi. But it keeps on, you know, it keeps on reminding me to preach the gospel. Hong phawksak kik in ah Pasian thu, gupna thu ka gen ding pen hong phawk kiksak phapha hi. But at that time I was too young. Tua hun lai-in pen kei pen I have no money. Sum nei lo. I don't have any, like, family background, good family background. Innkuan zong ka innkuan uh en leng zong a hoih thu nei lo. Of course, I came from a very poor family, so I need to, you know, study. Innkuan zawng mahmah pan pai ka hih manin ah zong lai zong ka hahkat kul. I cannot think about leaving my, you know, academic line behind. Ka sangkahna pen ka nutsiat ding pen ngaihsun zo vet lo ing. But inside my heart, I really want to do the gospel thing. Ahi zongin ka lungsim tawng panin ah gupna adingin ah ka kalsuan khiat ding hong om mahmah hi. But then I think of my family. Ahi zongin ka innkuan thu ka ngaihsun a. So I made a decision. Tua in ah thu khat khensasak in ah. I'll study first. Lai en masa ding. And after college, I'll go and do the missionary thing. Ka sangkah khit ciangin ah missionary ka pai ding pen pai ding ci. But after finishing my bachelor degree, Ahi zongin ka BA ka ngah khit teh, boi ka ngah khit teh. God gave me a fifth rank under the Mizoram University. Mizo gam sang nuai-ah pen kei a ngana om. So I just, you know, I feel like, oh my God, I think I'll go for another, you know, another thing again, you know. Tua manin ah kei zong, oh, a dang khat khong ka hih lai tam ci-in ah tua in hong ngaihsunsak hi. You know, human wants are unlimited, right? Nang pen a kiciangtan lo deih i ciang a mate na khat limlim. After, you know, having that fifth rank, leaving all those things behind, it's too difficult for me. A ngana om khin ta ka hih manin ah tua teng pen ka nutsiat ding pen haksa mahmah hi. So I went to another state for further studies. Tua panin ah ka pilna lam a zong beh lai dingin ah state dangah ka pai hi. In my university, they speak different languages. Tua sangah pen amau pen pau dang pau. And my roommates were speaking, like, Hindi and Bengali, which I don't speak. Ka luppihte pen amau Hindi, keimah ka pau theih loh pen pau uh. But God never stopped working. Ahi zongin Pasian nasep khawl ngei lo hi. And I was like, "God, I need the rank. You know, I need the rank." Pasian kiangah kei tua a ngana ka tun ngei dan mah in mate, a sang lamah ka tun ding kisam hi ka ci hi. Because I need to get the job so bad because my family needs my job. Nasep pen nak kisap lua mahmah ing, ka innkuanpihten hih nasep ka neih ding pen amau in kisam kan hi ci-in ah Pasian kiang ka ko hi. Once I sit for studying, I used to sit for, like, 5 to 6 consecutive hours. Lai ka et ciang pen nai 5 pan nai 6 tatsat lo in ah lai en thei zel hi. I tried so hard. Hanciam mahmah hi. My parents put so much money and effort for my studies. Ka nu le ka pate in ah ka lai et theih nading, ka sangkah theih nadingin ah nakpi takin amau lam pan zong kisung hi. And God gave me the third rank. Tua in ah a thumna a om hi. Before, I used to be very proud of that thing. Tua pen kisak theihpih mahmah ing. Which I'm not proud anymore. Tun ahi leh bel tuate ka kisak theihpih nawn kei hi. You know, I don't know, I used to be very proud of that thing. People used to say, "Maruati is very, very good in academic. She can sing. And of course, she's beautiful." Mite in ah Maruati pen lai zong pil mahmah in, tua ciang, oh, ai, mel zong hoih mahmah hong ci zel uh hi. I'm just kidding. The last part. Mel hoih mahmah cihna pen pha kei ka ciamnuihna hi. People used to say good things about me. Mite in ah kei thu a hoih nono hong gen thei zel hi. But you know, I know that I'm not living my life according to God. Ahi zongin ka sungtawngah Pasian i hong sapna tawh kizui a ka nuntak loh pen kei kitel hi. This is what I want to preach so, so bad today. Tuni kong gen nop bulpi pen ahi a le hi ahi hi. You may live a good life. Na nuntakna a hoih nungta kha thei ding hi teh. Sorry. No, it's okay. You may be very successful in your life. Zong na nuntakna gualzo mahmah kha thei ding hi teh. Money, sum, car, mawtaw, house, inn, academic, pilna lam. You may be very success in your life according to you and according to the world. Leitung le nang i na theihna ah pen nang pen a gualzo mahmah, a matun mahmah hi kha thei ding hi teh. But to God, living your life according to God is the only way of being successful. Pasian kiangah ahih leh Pasian sapna bangah na nuntak bek pen gualzawhna man taktak bek hi. So let me go back to 2016. I went back to Mizoram from my university. I did, you know, yeah. I'm done with my university. I went back to Mizoram. I got a job offer from the one department, which I don't wanna, you know, which I don't wanna mention it anymore. 2016 ah hi leh, dena ka gen dan mah in ah, Mizo gam kumpi nuai, kumpi nasepna pan in ah, amau nasep hoih mahmah hong pia, tun zong gentak ding a zong ka ngaihsut nawn hi kei. That's my full-time job. Tua pen ka nasep full time hi. And it's very nice working, you know, sending money to your parents and using your own money. It's very nice. Nang i thalawh sum zanga, nang thalawh sum le pai nu le pa tungah khak pen nuam mahmah hi. But one night, on September, 6 September 2019, September ni 6, 2019 in ah, zan khat in. That was my sister's birthday. Ka sanggamnu i amah i a suah ni hi in ah. I was sleeping on the couch. Kei pen tutna tungah i mu in. I heard a voice calling me to do His will again. Aw khat in ah ama i deihna nungzuih a, ama deihna ka sep ding sam kik leuleu hi. I kneel down on the ground and I pray. Thu ka ngen hi. God, what am I supposed to do? Topa, kei bang ahi ding ka hiam? You made me successful. Nang kei hong gualzosak mahmah. And you want me to leave all these things behind again? Tun nang hi ka gualzawhna ding khempeuh ka nusia ding deih maw? Because without a job, you know, actually, I run the family at that time. Nasep lo in bel taktak hi leh ken tua hun lai in ah innkuan ka nuntakna pen kei tung in ah a nung, kei tung kinga nungta hi. I was scared of being jobless. Nasep neih loh ding pen ka lau mahmah hi. And then the next day, a zing ciangin ah, I got another call from another department for a job offer again. A dang khat, department dang khat panin ah nasep dang khat kipia leuleu hi. The salary was very good. Khasum pen hoih mahmah. I was thinking, "Oh my God, let me love this job and do this so that I could support my family more and more." Hih nasep pen nei leng ka innkuanpihte pen a thuk zaw, a kan zaw a en thei zaw lai ding ci dan in ka ngaihsun. So I joined another job again. Tua panin ah tua nasep ka lut leuleu hi. I went to another state for training. Tua ciangin ah state dang ah tua nasep sin dingin ah ka pai a. For 1 week, yeah. Kal khat sung. But on the third night, a zan thum in ah, zan thum in, I look at the ceiling. I heard the voice again. Inn tung ka et a leh tua hong sam aw pen ka za kik leuleu hi. I know I cannot do that job again. Tua nasep ka hih zawh loh ding lam ka kitel hi. You know, leaving the job behind, being jobless, I'm scared to face the world. Nasep nei lo, hih nei lo a leitung ka masuan ding pen ka lau mahmah hi. But then the calling was too strong. Ahi zong Pasian sapna pen khauh lua mahmah hi. I don't know where it came from. Koi pan in pai cih pen ka tel lo hang. It's not even a voice. Aw cih a ngaih cih dan zong hi lo hi. It's not even a wind. Huih cih zong hi lo hi. It's just in my heart. Ka lungsim sung tawng pan. If I knew that where it came from, I can make it stop. Ken a koi teng pan pai ci leng pen tua hong paina mun pen khawlsak thei hing. But I don't know where it came from. Ahi zongin koi pan pai cih thei lo hing. The only thing I know is ka theih pen ahi a leh, God is calling me to do His work. Pasian in ama nasem dingin sam ci. So the next day, I went to the office to my boss. A zing ciangin ah zum ah boss pa kiangah pai in ah, "Sir, I cannot do this." Ken hih thei lo ding hing ka ci. He said, "Oh my God, we offered you this one." Aman, "Oh my God, hih kong pia," ci. And I'm like, "Oh, some of my friends are, you know, they have, like, the same degree with me, so they can do it. I hope they can do it." Ka lawm dangte zong kei tawh degree ka neih zah uh mate ka pilna uh kibang ahih manin ah amau kei sep ding pen sem thei ding hi ci ka ci. I just went home, jobless. Inn ciah nasep nei lo hi ta. I don't feel like asking money from my parents anymore. Ka nu le ka pa kiang panin zong nasep sum nget ngam nawn lo hing. Because at the time I was, like, 20 plus, yeah. Tua in ah 20 ci kim bal khin ta ka hih manin ah na sum ka ngen ngam nawn kei. I don't wanna be specific. You know, you guys are listening, I know. I'm not gonna reveal my age. Ka kum pen gen lo ding hing. You can text me if you want. Na theih nop leh lai hong khak un. Oh yeah, I'm using Instagram and Facebook also. Yeah. Instagram le Facebook zong zang ing. Okay. All right, all right. So that's how my life is. Since then, I'm doing this thing. Tua panin ah tua ka hih pen hih, tua pan ka kipat hi. Jobless. Nasep nei lo. But I'm doing the greatest job in this world. Ahi zongin ah leitungah nasep hoih pen a sem hing. To me, the most successful person I can be is to serve the Lord. Kei a dingin ah ahih leh mi gualzo pen, mi lawhcing pen ka hih dingin ah Pasian na ka sep hi. You know, before, during my childhood, we were so poor that we cannot afford the English medium school. Ko i ka omna, ka beh sung ua pen, sang pongmante ka kah ding nangawn uh zong sum ka pia zo kei uh hi. In Mizoram, they used to have this kind of Mizo medium school. Yeah. Mizo gam ah pen Mizo medium school ci-in ah maw, tua dan om in ah. They don't even pronounce it like school. They used to pronounce like sikul. School zong ci lo in ah sikul ci hi. Yeah. So that means, like, they used to teach us in Mizo, and then English is another subject. Mizo in ah lai hong hilh in ah, tua ciang Mang lai pen ahih leh pen, subject dang maw, khan dang dan in hong hilh hi. They used to laugh about me, my accent, and, you know, they used to punish who don't speak in English sometimes. Amau pen Mangpau a, a pau lote pen dan pia thei zel hi. Amau pen kei ka tan maw, Mangpau ka pau ciangin a tanpi dan pen deih mahmah hi. I used to feel shy easily at that time. Kei pen maizum thei mahmah ing tua hun lai-in ah. So I can't learn anymore. I just sit at the back bench, you know, shutting my mouth, thinking about what's going on. A nung penpen ah tu ngei zel ing in ah, tua bangteng piang hiam ci-in ah ka ngaihsun thei zel hi. So that's my life. Tua pen ka nuntakna hi. But since 2019, when I, you know, when I got a call, the second calling, John 15:16, I won't read out the Bible verse. With John 15:16, God called me again. 2019 ciangin ah, Johan a lian 15, a neu 16 tawh Pasian in ah nih vei hong sap kik teh. Oh yeah, since then, I keep on singing. I sing, you know, on the street, church, everywhere. Tua panin ah la sasa mun khempeuh ah, lampi dungah ahi zongin ah, biakinn sungah ahi zongin ah, mun khempeuh ah la ka sa hi. One time, while I was in the church, Khatvei biakinn sungah ka om laitakin ah, I have a feeling of, you know, thinking, I have a feeling of this, oh, these churchgoers are the good people. Kei ka khansa khat pen leh hih biakinn paite ahi a, mi biakinn pai mi pen mi hoih ci-in ah ka ngaihsun hi. But what about the person who never goes to church? Tua hi leh biakinn a pai ngei lo khat ahi a leh. I used to have the best seat, the best platform. Kei a ding ahi leh pen mun hoih penpen, pulpit hoih penpen ka nei ngei hi. How will I make them listen to my songs? Tua hi leh biakinn pai lote bang danin ka late ngai thei ding hiam? And I'm like, oh, I need to go to their place. Amau, tua hi leh kei amau kiang ka pai kul hi ka ci hi. I went to the street at night. Zanpi in ah lamdung ka pai a. I used to sing with, like, a guitar, yeah, just a hollow guitar. Guitar bek tawh la sa in ah. With the prostitutes, the drug addicts, the alcoholics and all. We all used to sing together. Mi kizuakte, numei kizuakte, tua ciangin ah guihtheih khamtheih a zongsangte, tuate tawh kei la sa khawm ngei ing. Some people used to tease me. Mi pawlkhat in hong khelbawl hi. While I was praying for them, Amau a dingin thu ka ngetsak laitakin they used to touch my body. Amau pen ka pumpi nangawn zong khoih uh hi. Not nice at all. And I'm like, "Oh my God, I'm doing good things for you. Why are you doing this to me?" Aman, ken ah, nang a dingin ah na hoih ong sem ing, ai, nang kei bang hi dan a bang ci na hiam ka ci thei hi. But of course, they got drunk anyway. Ahi zong amau zu kham hi ven. Yeah, that's my life. I mean, you know. Tua dan ka nuntak zia tua dan hi. So I came here. Since then, I'm doing all these things, preaching and singing at the same time. Tua panin ah hun zang kawmin ah la sa kawm hi danin ah hong om ing. So, the main topic, straight to the point. I'm sorry. Tun i thulu ah pai ding leng. I don't want to make it long, but you know, with all the translator, and I need to think about myself again, you know, it's kind of difficult for me. Sawtsak nuam lo hi ngai zongin ah, kam le tawh ahi zongin ah, themcik kei a dingin ah hong haksa pian hi. So that's about myself and about my mission, you know, everything about me. Kei thu khempeuh pen tua teng hi. So straight to the point, okay? I'm gonna talk about family. Tuni i gen ding pen innkuan thu hi. Yeah, First Corinthians. Can I have the First Corinthians chapter 11, verse 3? Korintu masa a lian 11 a neu 3 dawk thei dia. Yes. Yes, First Corinthians chapter 11, verse 3. Whenever I talk about family, people, oh yeah. Innkuan thu ka gen ciangin ah, people used to tease me. Pawlkhat in kei pen ciamnuih thei. "Oh, you're still a young lady. Nang pen khangno numei nungak lai. You're not even married yet. Nang zong kiteng nai lo pi. Why did you talk about family?" Bang hang innkuan thu gen na hiam? And I'm like, "Oh, these people are right." Hihte man hi ka ci. But when I think about the gospel, Ahi zongin gupna thu ka ngaihsut ciangin ah, it's not written like you need to experience first. Nang le nang in ah na tuah masak kul hi ci ki-at lo hi. God's word is always God's word. Pasian kammal pen Pasian kammal hi den hi. So, I'm encouraged by that. Tua in ah kei tha hong pia hi. Being a lady, talking about a family. Oh, but today I'm gonna talk about family. Nungak pipi innkuan thu gen cih hi nawn lo in ah, tuni in ah innkuan thu hong gen ding hi. And then I'm gonna talk about the hierarchy of the family. Not according to me, not according to the Zomi culture, not according to the Western culture, not according to Mizoram, not according to any of those, but according to the Bible. Tuni in ah innkuan kimakaih zia pen kei tung, kei cih dan cih zong hi lo, Zomi ngeina cih zong hi lo, Mangte zia, Mizote zia cih hi lo in ah Lai Siangtho tawh kituak in ah innkuan thu hong gen ding hi. And please, if you feel sleepy, please sleep. Na ihmut a suak a leh hehpihna tawh ihmu in. Okay. So I'm gonna read, yeah. First Corinthians chapter 11, a lian khat. A lian 11. A lian 11 a neu 3. Oh, am I right? Yes. Oh, wow. Wow. Praising myself. But I want you to realize that the head of every man is Christ. Christ. I'm gonna talk about the hierarchy. I wish I could show you my PowerPoint, but I haven't finished yet. So it's like this. I'm sorry. Na PowerPoint ka bawl hi ven, man zo mahmah lo ka hih manin ah tuni hi ci gen zo ing, sorry mahmah hi. Because I went to Full Gospel this morning. Tuni zingsang in ah FGA ka pai a. And last time I was preparing for this PowerPoint. Hih PowerPoint ka bawl ka kigin hun in ah. But the jet lag was too much. I can't open my eyes anymore. Mawtaw, i hunte kilaih ahih manin ah ka ihmut hong suak lua in ah ka mit ka hong zo kei hi. Okay, and then the head of the woman is man. Mi khempeuh lutang pen Khrist hi a, numei lutang pen pasal hi. Is there anyone, like, woman activist or something like that? Mun ah numeite ca a ding venven i om hia? Oh, please bear with me. Hong thuak tentan in. And the head of Christ is God. Khazih lutang pen Pasian hi. Amen. Amen. So today I'm gonna talk about the, what to say, pasal responsibility and our zi, right? Our zi responsibility And the Khango, yes, the Khango responsibility as well, okay? So let me try to make it fast and make it short because with all, you know, the translator. Tuni pen pasal i tavuan kong gen ding a, zi tavuan le khangno tavuan kong gen ding hi, a tom thei pen dingin kong gen ding hi. So from the Bible, we know that the hierarchy of the family, the head of the family, you know, the head of every man is Christ. Of course, Christ first, and then the head of the woman is man second, right? And then the head of Christ is God. See, God, and then, wait, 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 let me do it like this. Christ, man, woman. Hih dan in ah en le hang, Khazih, pasal, numei. I don't know why they don't put the children anymore. Bang hang in ah naupang om lo ai tam. I don't know why. Bang hang ka lungngai hi. Okay. So, we all know the hierarchy now, right? Tun a paizia thei mate, Khazih masa ci dan in ah a paizia, a ban a ban in thei. So next to the point, Ephesians chapter 5. Tua manin ah tun en le hang, Efesa a lian 5. A neu 2 le 5. Husbands. Oh, wow. Husbands. Pasal khempeuh. Love your wives, just as Christ loved the church and gave himself up for her. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Love your wives. Na zite it un. And going to Ephesians chapter 5, verse 33. A neu 33. Efesa a lian 5, a neu 33 en le hang. Efesa a lian 5, a neu 33. You don't have? 33. Oh, they can't. Shall I read it from here? Yeah, 33. Let me read it from here. However, each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. That's our zi's responsibility. Respect your husband. Tua hi munah zite tavuan pen na pasal, hi takah, pasalte in amau pumpi zah in a zite uh itin, zite in zong amau pumpi zah bang a pasal uh a it ding uh ahi mah bangin, a kammal pen zahtak hi maw, hi munah zite in a pasal pen a zahtak kul hi. I'm very surprised seeing this. Hih ka et ciangin ah ka lamdang ka sa mahmah hi. Where is love for women? Koi takah zi itna om hiam? Husband, love your wives. But for women, we need to respect our husband. Pasal na hih leh na zi na it ding hi a, zi na hih leh na pasal na zahtak ding ahi hi. Where is love? Koi takah itna om hiam? And I'm like, oh, love. Tua leh itna, itna koi ah om hiam ci-in ah, oh, tua leh itna ka ci hi. So looking at 1 Corinthians chapter 13, verse 4, from verse 4 to verse 8. Korintu nihna, wait. 13. Korintu masa lian 13, a neu 4-na in le hang. Neu 4 pan. Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud. Na Korintu masa lian 13-na ah, itna pen lungduai in migi hi, itna neite hazatna lungsim nei lo hi, lungduai hi cihte ki-at hi. And when we look at Genesis, we know that God created us in His image. Piancilna en le hang, Pasian in pen ei pen ama lim le mel sun a hong bawl cih pen i thei hi. And we used to say that God is love. En pen Pasian pen itna hi cih zong ci ngei hi hang. So if God is love and if we are created in His image, Pasian pen itna hi-in ei pen ama lim le mel sun a hong kibawl ahi a leh, pasalte khempeuh, love your wives means a lot. Pasalte khempeuh na zi uh it un hong cih pen a khiatna nak thuk mahmah hi. So what is love then? Tua leh itna i cih bang hiam? So the Bible tells us about love, right? Lai Siangtho in itna thu hong gen hi ven mate. Love is what? Love is patient. Itna pen bangci, lungduai. Are you patient with your wives? Na zite tawh na lungduai hiam, na zite tungah? Or not? Ai kei leh lungduai lo. Some husbands, they used to scold their, you know, wives, "Why are you not doing this?" Pawlkhat pasalte na a zite uh tai in ah bang hang hih hi lo na hiam ci dan ci. Why you keep on repeating, making these things? Bang hih dan bawlbawl na hiam, bawl kikkik na hiam ci thei. I told you not to make these, you know, things. Hih pen bawl kei in kong cici ve ci. I don't want to eat it. Ne nuam lo ing. Just like that, right? Tua dan in na tai thei lo hiam te. You are created in His image. Nang pen ama lim le mel sun a hong kibawl hi. You are the one who can carry out the love. Nang pen tua itna pen a lakkhia thei pen nang hi teh. In your family. Na innkuan. You are the one. Nang hi teh. I'm talking to all the husbands. Pasal khempeuh tunin pasal. And I'm talking to all to be the husbands. Na vekpi un a pasal dingin a tunin hong gen hing. You are the responsible one in your family. Na innkuan sungah nang pen tavuan nei pen na hi a. Whatever comes to you, bear fruit and pass it down to your family. Nang kiangah hong pai thu pen nang na innkuan tungah na piaksuak ding ahi hi. If you drink, nang zu na dawn a leh, your family will be affected. Na innkuante tua zu na dawnna in hong sukha limlim ding hi. Your children and your wives may not drink. Na tate le na zi in dawn kha lo mai thei ding hi. But it will bear fruits. Ahi zongin tua i gah hong gah ding uh hi. What you're eating, what you're doing, everything comes out from your mouth, everything that you've done with your hands, legs, will pass it down to your, you know, your children, your wives, everything will be passing down to your family. Na nekte, na septe, na khut in na lawn, na khe tawh na painate, I'm sorry, a vekpi in na hihna peuhpeuh pen na innkuan tungah hong paisuak ding hi. I'm sorry, sometimes I'm out of words. Khatvei ciangin ah ka kammal ding ka mu lo hun om thei. So please, husband, pasalte, the youth, the young man, you know, you're gonna be a husband one day. But tangvalte zong ni khat ni ciangin pasal na suah ding uh kithei uh te mate. Right, you're looking for somebody, right? Khat a zong limlim lo na hia mate. Of course you were. Why? Why you're teasing your friends as if you don't look for a, nang zong a zong lo kek banga. As if you don't look for a wife. Nang zong a zong lo kek banga. We all look for a wife and a husband, right? Zi le pasal ding a en vive hi hang mate. But see, we already know the hierarchy of the family, right? Tuna i dinmun pasal a kua lutang ciangin a ban zom a pai ding te thei ta mate. If God is not the head of you, pasalte, Pasian pen nang i na lutang ahi kei a leh, whatever comes before you will rule your family. Pasian lutang ahi lohna muna lutang a sem pen in na innkuan hong uk ding hi. Could be money. Sum zong hi thei ding. Could be popularity. Minthanna zong hi thei ding. It will rule your family and ruin it. Na innkuan hong uk ding a hong susia ding hi. So when we talk about family, tua manin innkuan thu i gen teh, husbands, young man, you are the responsible one. Tangvalte na hi zongin ei pasal papisate, ei pen tavuan neite hi hang. You know, one morning I woke up. Zingsang khat ka tho a. And I went to my parents' room. Ka nu le ka pa khan omna ka pai hi. I talked to my father. Ka pa tawh kiho hi. And I told him, like, "Pa, you are like the main door of our house." Ka pa aw, nang pen i inn sung i kongkhakpi tawh ki hi teh ka ci hi. All your children and your wives are like the ventilation and the windows. Ko na zi le na ta teng pen hih i inn sunga padem pauhte dan hi ung. Just like that, you know, you are the main door of your family. Tua mah bangin ah nang pen na inn i kongkhak bulpi pen hi teh. Whatever comes in and goes out a sumtum a pusuak pen is through the husband, to the head of the family. A pasal tung pan ahi hi, lutang pa tung panin ah kisungtum kipusuak hi. So when we look at Genesis, a lian 2 a neu 1 le 8, I think. Genesis a lian 2 a neu 18. I tried so hard. 18. Oh yeah. Then the Lord God said, "It is not good that, oh, it is not good." Oh, tua ciangin Pasian in ah pasal kia om ding hoih lo, hoih lo ci hi. That a man should be alone, I will make him a helper fit for him. Sorry, I'm looking for it. Ama adingin a kituak a huh ding bawl ning ci hi. So women, girls, you know, we are a helper. Nungakte, zite, ei pen a huh dingte i hi hi. We are, I'm not saying we're a servant. Ei pen sila nasem hi lo hi hang. You're gonna marry someone who is doing some stuffs, you know. Nang nungakte in mi na a sem khat kitenpih ding hi teh, pasal nei ding hi teh. If he is a preacher, hunzang ahi a leh, you're gonna help him. Nang huh ding hi teh. If he drinks, aman a dawn a leh, zu a dawn a leh, you're gonna deal with that. Nang tawh tawh, nang le nang a kisi ding hi ta. That's what the Bible is telling us, the hierarchy of the family. Innkuan paizia Lai Siangtho i gen tua hi. So if he's, you know, looking for money, aman sum a zon a leh, remember, you're gonna deal with that. Nang tawh tawh a kisi ding hi ta. So the most important thing in life Tua manin i nuntaknate sung a thupi penpen in is to look for a godly man. Pasian mi zon ding ahi hi. I even look for that. Tua dingin na zong hiam? I haven't found it. Ken mu nai lo. I'm just kidding. Okay. Okay. So, do we get so far? I mean, do you understand? Do you follow me so far? Tu ciangciang a te, na tel hia, nong tel uh hia ka cih nop. Because, you know, my English is not that good comparing to you. No tawh tehna in ah ka Mangpau pen tua zah takin hoih lo. I just try to make you understand. Na tel theih tawp dingin ah hong gen ding hanciam ing. So, yeah, the young, I just want to talk to the younger ones. Oh my God. Single lady and single. All right, single to single. Okay. Nungak lai, nungak lai mah. You know, I want to tell you a secret. Thusim hong gen nuam ing. I once was in a relationship. Kei pen lawm ngaih nei ngei hing. Wrong relationship. Wrong relationship. Lawm ngaih hoih lo tawh maw, a man lo tawh. A hoih lo. A sinpi lo. You know, at first, you know, he was a very, very good man. Amah pen pasal hoih khol lo in ah. But later on, things doesn't work. Tua khit ciangin ah nate pen hong senpi nawn lo. Because I love to preach. Kei hun zat nuamsa. But he loved to talk about others. Aman a dang thu gen nuamsa. You know, I'm not talking about other girls. He just loved other things. Numei dang hi lo in ah aman na dang pen na deih zaw hi. So we cannot be together. Tua manin ah ko hi thei nawn lo in ah. So in terms of physical, in terms of, you know, these earthly things, I cannot mention everything. You know, he's a very nice guy. Hih leitung nate a tuamtuam maw, Of course, melhoihna lam ah ahi zongin ah, neih le lamte ahi zongin ah hoih mahmah hi. Of course, we all love each other, you know, while we were in a relationship, right? Lawm kingai hi ve ang, kingai mate, kingai mah ding e. But, right, I don't wanna say, you know, I don't love him, you know, I used to love him. Ken ngai ngei hing, ngai lo hing, ci nuam lo hing, ngai ngei hing, amah pen. But when it comes to the spiritual thing, ahi zongin ah kha lam ah hong pai teh, we are totally different. Kan nih uh ko kei kidang ci phiung. That's when the problem started. Buaina pen tua pan kipan hi. Oh my God, I'm gonna lose him. Oh. Ken amah khahsuah ding. Of course, I feel so bad for, you know, losing him because he's a good guy. I know he's a good guy. Pasal hoih, leitung lamah pasal hoih ahih manin ah amah ka khahsuah ding pen ut lo hing. But everything is from God, and everything should be for God. Na khempeuh Pasian kiang pan ahih mah bangin Pasian ading ahi hi. 3, 4 years back, beisa kum 3 kum 4 lai in ah, I was thinking like, "Oh, this is great. I'm gonna preach. I'm gonna sing." And I pray like, "God, make me single for another 2, 3 years." Kei la sa ding, hun zang ding, Topa kum 3 sung khong nungak ngisak lai in ci-in ah thu ka ngen hi. I just pray and ask God like that. Pasian kiangah tua in thu ngen in ka kiko hi. You know, oh my God, I exceed so much. Tun val lo khin ta hi. I don't know why. He answered my prayers, of course. Aman ka thungen hong dawng hi ven mate, tua mah lo dia. I think he gave me another 2 more years extra. Aman kum 2 tatan tusak hi. I don't know how things work this way. I don't know. I really don't know. Bang hang hun pen hi dan hang pai hiam cih ken zong thei lo ing. Everyone is talking, "Oh, Maruti is still single." Mi khempeuh in ah Maruti tu dong nungak lai ci. You know, I'll tell you, when Limlimi got married 2 years back. Sorry, can you repeat? Oh, yeah. When Limlimi got married 2 years back. Limlimi tuma kum 2 a kiteng lai hun in ah. There was, like, a flyer going viral, you know, it went viral. You know, it said, like, "Maruti 50% off." Maruti 50% discount ci na maw. Kigen ngeingai, amau khat le khat kipass ngeingai hi. Oh my God, I need to earn my 50% back. Tua 50% discount pen khatvei ka thalawh kik kul hi. So when it comes to family, Tua ahih manin ah innkuan thu ah, everyone is, you know, getting sensitive, right? Mi khempeuh pen ei kingek mate. Suppose, like, you have a very, very, you know, a sister who is living a very promiscuous life. Ngaihsun lehang nang sanggam numei pen a nasia mahmah, ci mai leng mi lakah a kilang mahmah, a ta zuahzuah thei nang sanggam numei nei le teh. You know, everyone is talking about her. Mi khempeuh in tua nu thu gen, na sanggam nu thu gen. But in your heart, Ahi zong na lungsim tawngah, you still love her as a sister, right? Nang na sanggam ahihna tawh it veve hi teh. When it comes to family, negative becomes positive. Innkuan i cih pen a hoih lo pen nangawn zong a hoih suak hi. Why? Bang hang? Love. Itna. That's what I'm talking about. Tua thu kong gen hi. That's what I'm talking about. Tua thu hi tuni kong gen. So, marriage is a covenant, right? Kitenna, pumkhat suahna cih pen A holy covenant. Kamciamna hi. Kamciamna siangtho. You know, I really want to talk to the youth again. Tua in ah khangno teng hong hopih nuam kik leuleu. Because I was once in a wrong relationship. I don't want you to be in a wrong relationship, of course. Kei pen lawm ngaih man lo, hoih lo a om ngei ka hih manin no teng na om ding hong phal lo hi. I've got a lesson. Ken ka tentan lak khin ta hi. You know, when it comes to covenant, when it comes to covenant, God is working. Thuciamna ah, thukipsakna ah, tua thu in ngaihsun lehang Pasian in tua tungtawnin na sem den hi. I hope you don't see me online. My ex-boyfriend, I'm talking about my ex-boyfriend. Tu laitakin ah ka lawm ngaih lui pa in ah online pan hong mu lo dingin a lamen hi. What I'm talking about is, you know, when it comes to marriage, God involved. All right? Pumkhat suahna kitengna ah i cih pen Pasian kihel den hamtang hi. It's not about taking a vow with the pastor and, you know, among the church. It's not like that. Pasian tawh, i pastor te, i siate tawh kamciam kibawl in ah, kamciam khat le khat tungah kibawl cih dan hi lo. It's with God. Pasian tawh hi i bawl pen. This is a holy ceremony. Hih pen siangtho kitengna hi. Na kitup kul hi. You need to be careful the person who you wanna be with. Mi na khangtawn na kithuahpih nop mi pen na kidop mahmah kul hi. Ah, we are in a small community. Ei pen kithuahna neu ci hi lel hi hang. Don't just say like that. Tua dan in ci ken. If God created you, Pasian in nang bawl a leh, He'll create your partner. Na lawm nang in na kithuahpih ding zong bawl hi. Don't worry about that. Don't worry about that. Lunghimawh kei in. Because, you know, covenant, God is working His covenant when it comes to, you know, a normal relationship. Yeah, even me, I used to pray for my boyfriend, of course. Kei zong ka lawm ngaih ding pa ding thu ngen ing, i vekpi in ah tua na ngen ding hi. But it never changed. Ahi zongin ah kidang, amah kikhel lo hi. It's getting worse. Sia tektek hi. It's funny, right? A ta mate. We can't get serious when it comes to the other things, actually. Leitung lamah hong pai le hang bel tua na a sia lo lo in ah, suk lo. So, if you marry someone, you're gonna take a vow, right? Mi khat tawh kiteng hi lecin kamciam ding mate, kamciam bawl ding. If you break the law, if you break the vow, Tua na kamciam pen na phalsat a leh, you are the responsible one and you're gonna deal with God. Nang in a tavuan nei pen na hih manin ah, nang le Pasian na kisik kul hi. I feel like I'm running away from my translator. Ka kamphen nu kiang panin ah a taikhia tawh kibang ing. Because I'm married. Lord, yeah. I'm married to a good husband. That's why. All right. So, to the point. I thulu a pai kik le hang. It's getting funny. Oh my God, I love you. It's very good. Siam mahmah hi mate. So if you're gonna marry someone, Mi khat na kitenpih ding a leh, you need to look for somebody who is a godly man. Hey, girls, oh, yeah, my fellow girls. Nungakte aw, pasal, Pasian mi pasal i zon kul hi. You look like my age. Yeah. I'm young too. Okay. Kei zong khangno lai. So guys, you know, our eyes are open wide when it comes to, you know, girls. Pasalte ei pen i mit pen numei lamah hong pai ciangin ah hong gol zaw deuh hi. We always look at, you know, these things and these things, you know. A tuamtuam pumpi tungah te, tuamtuamte ni. See, I'm in a holy place. I don't want to point that thing, you know. Kawk lo ding hing. But we always look at that thing. Ahi zongin ah numeite pumpi tungah te en hi hang. Of course, character is also important. Numei amah a hihnate pen thupi mah hi. But the most important thing Ahi zongin a thupi penpen ahih leh is heart. A lungtang hi. That's what the Bible is telling us to, you know, protect our heart. Protect your heart. Lai Siangtho in ah na lungtang kem in hong ci hi. We don't get, like, the teachings to protect, you know, your character or your face or nothing like that. Lai Siangtho in ah na mel ahi zongin ah na pumpi pen kem in hong ci lo, na lungtang kem in hong ci hi. But it says, like, protect your heart. Na lungtang kem in. That's the most important thing. Tua manin tua pen a thupi penpen hi. So if you have a God-fearing heart, Tua leh Pasian a kihta lungtang na nei a leh, you'll get the right person. Oh. Nang pen mi man ngah ding hi teh. All right. Oh, wow. Our church is gonna have, like, a very, very sweet family now, from now on, right? Tua pan kipan in ah i pawlpi na ahih leh innkuan nuam mahmah nei ta ding hi. Because everyone is getting the right one. Tun mi khempeuh in a man ngah ta ding maw. Oh, wow. It's gonna be very nice. I'll come back again next year. Na sa lo ding ahih manin ah, mai kum ciang pai kik ning. You can invite me for the wedding too. Na mopawi ciangin ah zong sam ing. All right. That's my point. Family. Tua hi ka gen nop, innkuan, innkuan. You cannot create your own family. Nang le nang in ah innkuan bawl tawm thei lo hi teh. See, Sianu, we have Sianu here. Tun na ya Sianu om hi. She's my mom's first cousin. Ka nu i a tomin koi. We are not accidentally, you know, related. We are created by God to be related. Ko pen a kinai dingin ah, a om maimai hi lo in ah, Pasian in a kinai dingin ah hong bawl hi. So it's very, very sensitive when it comes to family. Tua manin ah innkuan cih thu ah pen thuk mahmah hi. Lastly, A tawpna. The only certain things in life is death. I nuntakna ah a ticha penpen pen sih ding ahi hi. But we're not sure of time of that. Bang hun ciang cih pen ahi zongin ah i thei kei hi. The most uncertain things in life is time of death. I nuntakna sungah a ticha lo penpen, i telzawh loh ding penpen, i sih hun ding, sih hun ahi hi. You know, today you have your own arms, your legs, you know, you have your eyes. Tun na khut, na mit, na khete nei hi teh tu laitakin ah. But you have no idea how long it will last. Ahi zongin ah bangtan hihte in khan ding hiam cih kuaman thei lo hi hang. So I want you to take care of your body, to take care of your spirit, to take care of yourself. Tua manin ah hong genkhol nuam ing kintakin ah, nang hoihtakin ah i pumpi ahi zongin, i kha nuntakna ahi zongin ah, hoihtak a i ki-et phatphat kul hi. Please be prepared for life after death. I sih nungah a dingin ah nasiatakin kigin kul hi. The topic that I have talked about is only for this earthly, you know, for this earth. Tuni kong gen pen ahih leh leitung a ding hi, leitung a ding bek hi. Family is for this world. Lei, innkuan i cih pen hih leitung i nuntak sung a ding hi. But after this, hih teng khit ciangin ah, we're gonna be with God. Ei pen Pasian tawh om ding hi hang. Do you prepare yourself for that? Tua dingin ah na kiging hiam? I told you that since I was a very young lady, Kei pen nungak lai, khangno lai ka hih manin ah, I was very competitive, trying to, you know, trying to support my family. Ka innkuante et ding hanciam mahmah in. I don't have any plan for God, actually. Ken Pasian a dingin geelna nei lo hi. But God called me to do these things. Ahi zongin hih teng tua dan sep ding pen Pasian in kei hong sam ahi. It's kind of difficult for me to settle things up, you know. Ken na teng pen hih tua paizia pai dan dingin ah ka hih ding haksa mahmah hi. I'm telling you guys, please make a proper plan. I'm gonna use this year for God, you know. Geelna hoihhoih takin nei in hehpihna tawh. Tukum pen Pasian a dingin ah ci-in ah geelna hoih nei in. If not, tua hi kei a leh, you're gonna die soon. A sawt loin si ding hi teh. You're gonna die soon. A sawt loin si ding hi teh. Are you surprised? Lamdang na sa uh hia? You look like you're surprised. Oh my God. Oh, you're gonna die soon. Si ding, a sawt lo in si ding hi teh. Or you're waiting for Jesus to come? Na Jesu pai kik ding a ngak maw le? Oh, you'll be like 1,100 years old. No, no. I'm just kidding. Please. The love of God is too pure. Pasian i hong itna pen siangtho lua hi. Too deep. Thuk lua hi. That I can't, you know, that I can't take something more, some other things in my life. Pasian i hong itna pen a dang leitungah a dang tuamtuamte tawh ka lakkhiat a, amau tegel ka, ama hong itna pen a dang khat tawh ka bulhkhak ding pen lau mahmah hi. I sacrifice myself. I sacrifice my family. Ka innkuan le kei mahmah Pasian adingin ka kituam koih ngiat hi. I sacrifice my parents. Ka nu le ka pa zong Pasian adingin ka tuam koih hi. You know, sometimes it's hard. I mean, it hurts me knowing that my parents are still poor. Tua khatvei ciangin ah ka nu le ka pa tun zong a zawng lai uh pen na ka sa thei hi. Doing a labor thing. Nasep haksa sem. But I cannot just, you know, do a job and, you know, make them happy. Ahi zongin ah na sem ziau in ah ka nuamsak ziau ding pen kei tua tawh lungkim zo lo hi. Why? Bang hang? Because I love God. Pasian ka it man hi. Do you love God? Pasian na it hiam? Do you love God? Pasian na it hiam? Going to church, going back. Oh, no, that's not enough. Kikhawm ciah kik, tua pen tua tawh kicing lo hi. Do something, spread the gospel. Khat peuhpeuh hilh in, Pasian gupna thu gen in. I came all the way from India. I came all the way from Mizoram, spending over 35 hours to reach here. India lam pek panin ah nai 35 hi teng kong tun ding kei hi tak a hong pai hi. I really want to encourage you Tu-in ah tha hong pia nuam ing. to take your time for God. Pasian adingin na hun bawl in. He loves you. Aman nang it lua hi. He died on the cross for you. Singlamteh tungah nang adingin si hi. For you and me. Nang le kei adingin. You know, I can't take it as a joke. Hih pen zangkhai laksak ziau ding hi lo hi. Seriously, I can't take it as a joke. Ciamnuihna ahi zong zangkhai laksak ziau theih ding hi lo hi. If you really love God, Pasian na it takpi leh, you'll obey His will. You'll obey Him. You'll follow Him. Ama deihna, ama cihna mangin ah ama nungzui ding hi hang. Last but not the least, Tua in ah a tawpna hi hang, a thupi penpen ah, the world is, you know, teaching us to follow our heart. Leitung in ah na lungsim zui in, na lungtang zui in hong ci ding hi. But I'm telling you, Ahi zongin ken tu-in kong gen in ah, don't follow your heart. Na lungsim zui ken, na lungtang zui ken. Your heart is limited. Na lungtang pen ahih leh aman kantat nei hi. Your heart is only for this earth. Lei, na lungtang pen, na lungsim pen hih leitung ading bek hi. You don't know anything. Nang bangmah thei lo hi teh. Follow Jesus. Jesu zui in. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. I'm gonna pray. I'm gonna pray for the youth, the parents, you know, the husband and the wives who are not in love anymore. Tuni-in ah, pate ading ahi zongin, zi ahi zongin, khangnote adingin ah thu ngetsak ding hi. And if you wanna, you know, stand up while I'm praying. Ka thunget sungin ah na din nop a leh. But I'm gonna pray in my own language. Mizo pau in ah thu ngen ding, ka thunget sungin ah na ut leh ding thei hi teh. And the young ones, I'm gonna pray for your husband and your wives too. Khangnote zong na zi ding, na pasal dingin ah thu ngetsak ding hi. This is the best way to search for the partner. Tu laitakin ah, na kizoppih ding, na kithuahpih ding zon ding hun hoih pen hi. All right, let me pray. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Hallelujah, amen. I ropui a, nang chu ropui ni a. Hallelujah. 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 Amen. He kohhran ah Lalpa family reunion lo thleng sela. Hallelujah. Amen. Pasal le nupuite in hmangaihna chu lo tipung la. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I thu a kan huangin Hallelujah. I thu a kan luangin Lalpa, family hierarchy Bible a kan hmuh ang khan. Hallelujah, amen. Pasalte zongin a Lalpa, an lu chu Krista a ni a, hmeichhe lu chu mipa a ni tih Lalpa kan hriatfiah a, i thu zawm thei turin min ṭanpui ang che. Hallelujah, amen. Tun hunah hian Lalpa youth ho tan ka lo ṭawngṭai sak a. Lalpa hmeichhe ho zawng zawng tan ka lo ṭawngṭai sak a. Pasal ṭha tak Lalpa, godly man ka lo dil sak a. Hallelujah, amen. Pasal dik tak an neih theihna turin anmahni Lalpa pasal dik tak an neihna tur atana lo dal thei sual hnathawh zawng zawng Isua Krista hmingin ka dodal e. Hallelujah, amen. Tun hunah hian Lalpa kan tleirawl zawkte, kan mipa zawkte tan ka lo ṭawngṭai sak a. Lalpa nupui ṭha tak, nangmah hre mi, nangmah Lalpa ṭih mi an hmuh theihna turin Lalpa hmingin mal ka lo sawm a. Lalpa kan Pathian, an mithmuh leh an beng hriatte Lalpa tibuai ṭhin lakah sual hnathawh zawng zawng Isua Krista hmingin ka dodal e. Hallelujah, amen. He church hi ka bless a. Hallelujah, amen. Hmingin Lal Isua Krista hmingin ka bless a. I Thlarau Thianghlimin Lalpa lo luah khat deuhdeuh la. Lalpa, he church a family zawng zawngte hian Lalpa, nangmah hmangaihna aṭanga chhuak family reunion an lo neih zawk theihna turin Lalpa i hmingin mal ka lo sawm e. Hallelujah, amen. Thank you, Jesus. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Lalpa, nang chu i thianghlim a. Hallelujah. Nang chu i thianghlim a, mitinte min hriat avangin lawmthu ka rawn hrilh nawn leh che. Ropuina chawimawina kan hlan che Lalpa. Tun hunah hian natna neite, harsatna neite kan awm ang tih ka ring. Chhungkua ah pawh harsatna nei kan awm ang. Mimal ah pawh, relationship ah, family ah, Lalpa, job pawh ni se la, engah pawh ni se la, academic line ah pawh harsatna nei kan awm a nih chuan Lalpa, tun hunah hian i hnathawh min hmuhtir la. Hallelujah, amen. Cross a min hnehsak tawhtu Krista avangin damna famkim chu lo thleng rawh se. Hallelujah, amen. Tisa damna famkim Isua Krista hmingin lo thleng rawh se. Thlarau ah Isua Krista hmingin damna famkim lo thleng rawh se. Hallelujah, amen. Lalpa, i hnathawh kan hmuh zel avangin lawmthu kan rawn hrilh nawn leh che a. I ropuina puanchhuah nan he kohhran, he church hi lo hmang zel ang che. I hmingin mal ka sawm a. Lalpa, tun hunah hian pastor zawng zawngte pawh i hmingin mal ka sawm e. Hallelujah, amen. Kohhran member zawng zawngte, vawiina lo, Lalpa, lo kalte leh lo kal thei lote, online lama lo en zawng zawngte pawh i hmingin mal ka sawm e. Tisa leh thlarau ah Lalpa malsawmna an dawn theihna turin ka lo dilsak leh bawk e. Lawmthu kan hrilh che a, ropuina leh chawimawina zawng zawng kan hlan a che, Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. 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 Thank you. You may sit down, please. Tua kik thei maw, lungdam ei. So, I don't know, I'm gonna sing two more or La bangzah sa thei lai ding? I have no idea. La sa lai ding maw? Two more. Two more. Khangno, Khangno, right? What about Khangno? Khangno te le bangzah sa lai ding ka? They're saying, "Hey." Hey, ci. All right. Aman bangzah sa ding a ci. All right. Let me start with Nang Bang Kua Dang Om Lo. Nang Bang Kua Dang Om sa pan ding maw? I love this song so bad. You know, 4 years back, maybe, I went to Lamka, Manipur, India. A beisa kum 4 lai na. Among the Zomi community. So, the praise group, the worship team sang this song. Worship kum 4 lai na Lamka Zomi te kiang ka pai ua, worship te na hi la sa hi. I don't even understand. A khiatna tel lo pi na. But it touched me. Kei hong khoih hi. Since then, I keep on singing this song. Tua panin na hi la sa den hi. I understand now. Tun bel tel ta ing a khiatna. Of course. All right, let me start with this. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh siangtho vanglian Topa aw, sang pen pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong pia un, hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, sang pen pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Amen. Hallelujah. So, you know, I'm gonna tell you the most awkward moment. Ka nuntakna sungah a nuam lo penpen hun khat hong gen ning. Once the preaching is over, hun zat a mante, and you are the singer as well. Nang, hun zat manin a nang zong a lasa mah hi lai. It's, you know, you need to sing and then you cannot even call yourself out. Nang la na sak kul ciang nang le nang la na kipusuaksak ding la senpi lo. It always feels awkward. Hih pen laklawh den hi. All right. So this would be my last song. Hih pen ka lasak a tawpna ding hi. I'm sorry. Sorry. I took too much time. Na hun uh tampi laksak ing. Oh my God. Huangvul gante sisan a hi lo ve. Jesu in ka mawhnate a hong tan ta. Singlamteh tungah kikhai duang vul hi. A phamna kei ding nunna hong hi ta. Huangvul gante sisan a hi lo hi. Jesu in ka mawhnate a hong tan ta. Singlamteh tungah kikhai duang vul hi. A phamna kei ding nunna hong hi ta. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luang hi. Singlamteh tungah ka mawhna mangsak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in nodamna ka nei. A lu tungah ling likhu kikhusa. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Leitung dangtak a kiko ka Topa. Mawhna vangin hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luang hi. Singlamteh tungah ka mawhna mangsak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in nodamna ka nei. A lu tungah ling likhu kikhusa. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Tuidu Na sisan hong luang hi. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei nopdamna ka nei. Mawhmaina na hong tena, aw na sisan hong luang hi. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei nopdamna ka nei. Nang vangin kei nopdamna ka nei. Amen. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much. Lungdam mahmah hi. To every one of you. Mimal kim khat ciat tungah. You know, I'm just thankful. I don't know how to express my feelings. Tuni ka lungsim sung tawngah a om pen hong genkhia thei lo ing. You know, hey, this is my first time preaching with a translator. Kamlet tawh khatvei ka hun zat cilna hi na. I used to preach back in my hometown, of course. Inn lamah pen hun zang mahmah hing, hun zang mahmah hing. But, you know, with a foreign language, of course. Pau dang tawh. It's kind of difficult, you know, right? Cemcik haksa pian hi. But I just really want you to understand. Ahi zongin ah na tel ding penpen uh ka ut ahih leh. If you still don't understand what I'm saying, Ka gen thu pen na tel veve kei a leh. You can ask me about my breakup things and all. Ka lawm ngai kikhenna zong na ut leng dong thei. Through Instagram or Facebook. Instagram ai kei a leh Facebook pan. I'm just kidding. You can ask me anything. Ka ciamnuihna hi. We can talk, we can chat on Instagram, Facebook. Dotnopna nei uh leh Instagram ai kei a leh Facebook panin a kihoupih thei hi hang. I don't use Viber. Viber zang lo hing. I have WhatsApp. WhatsApp nei. But that's very, very personal thing, you know. Ahi hang WhatsApp pen bel kei mimal nei tua ka tuam nei hi. So I'm just kidding. I'm saying this for the young people, okay? Tua ka gen pen khangno laite a ding a maw, tangvalte. I'm serious. If you need any prayer support, thunget na kisap a leh, if you go through something like, you know, break up or, yeah. Tua takin ah haksatna kikhenna ahi zongin ah khat peuhpeuh na nei a leh, I can pray for you if you want. Nang a dingin ah thungetsak thei hing. Please let me know. Theisak in. I'm open for that. Tua dingin ah kei kihong hing. All right, thank you so much, guys. Thank you so much. Lungdam mahmah ing ei. God bless you all. God bless the church. God bless all the people from online. Topa thupha pia hen, mimal kim ahi zongin online pan ahi zong thupha pia hen. God bless you. Thank you. Topan thupha pia hen, lungdam ing.